Suku Fatuhada deklara livre husi área soe-fo'er boot arbiru. Programa Área Livre husi Soe-Fo'er Boot Arbiru ka ALFA, hanesan polítika nasionál saneamentu báziku ne'ebé implementa ona iha suku balu iha kapitál Dili, husi Fundasaun Alola no hetan apoiu husi UNICEF, hodi eduka komunidade atu moris ijiene. Iha Tersa ne'e Fundasaun Alola ne'ebé hetan apoiu husi UNICEF implementa tan programa ALFA ne'e iha suku Fatuhada, no iha serimónia ne'e komunidade deklara área livre husi soe-fo'er boot arbiru. Iha serimónia ne'e xefe suku Fatuhada Marcelino Soares hatete, atividade ne'e ajuda tebes komunidade iha Fatuhada, tanba abitante balun la halo sentina fatin no aproveita fali valeta kuak hodi soe-fo'er boot. Situasaun ne'e fó impaktu ba komunidade nia saúde tanba halo ambiente la ijiene. Barak liu komunidade ninia fosa ne'e sira la halo, maibé liga imediatamente ba iha valeta sira. Valeta sira entaun ninia impaktu ne'e ba ema be ita be limpeza ne'e, ita be limpeza ne'e ho ema seluk tan. Tanba nia bee ne'e lori ba tasi, fo'er ne'e kuandu ba iha bee la dois. Maibé ne'e kuandu sai ba tasi, namlekar ne'e ne'e, anin kuandu huu ida, ne'e fó impaktu ba ema, ne'e anin, ema hodi bidada. Iis ne'e ne'e dois ba ema. Segundu, maka ida lalar be ba kaer ne'e, ba tuur iha ai-han, sira hodi konsume fila fali, depois provoka kabun moras, diarreia. Xefe suku mós haktuir Fundasaun Alola iha tan programa foun ida ne'ebé sei implementa iha kada bairru atu akumula fo'er sira iha fatin ida hodi halo adubu. Iha programa ida mai fila fali tuirmai ne'e ne'e, aban-bainrua ne'e ne'e, bairru ida ninian, suku ida ninian ne'e, ninia fo'er ne'e, nia tenke ser ba konsentra iha fatin ida. Konsentra tiha hotu iha fatin ne'e maka iha ne'ebá ne'e ita foin be tinza ka, kareta ida bolu dehan tinza ne'e ne'e, supa ne'e ne'e, nia mai supa fila fali lori bee ne'e ba fakar tiha fatin ida ne'ebé maka livre. Konsentra fatin ida. Depois bee ne'e la iis ona, la dois ona, maka ida ne'ebá ne'e ema foin tau ai-moruk. Depois lori bee ne'e tau ai-moruk, depois bee la hanesan ohin ha'u hatete, ida lori fila fali ba rega ba be rai sira ne'e para rai ne'e bele naran saida, bokur fila fali. Ne'e kona-ba bee, kona-ba be fo'er isin mós hanesan ne'e. Fo'er isin mós sei supa lori ba tau hamutuk iha fatin ida. I depois kahur ho rai, maran tiha kahur ho rai, i depois ema foin halo fali ba estrume, bolu dehan adubus. Ne'e ema lori fila fali ba, halo fila fali ba adubus, lori ba tau kahur fali ho rai, ita hodi kuda fali ai-han sira. Suku sira iha Dili laran ne'ebé deklara ona livre husi área labele soe fo'er boot arbiru hamutuk 30, inklui suku rua iha Ataúro, no suku 10 resin mak sei iha prosesu avaliasaun nia laran. Deklarasaun ne'e bazeia ba rezolusaun governu númeru 8/2022, kona-ba Polítika Nasionál de Saneamentu Báziku ninian, ne'ebé sei ajuda aselera progresu meta nasionál, hodi halo Timor-Leste livre husi soe fo'er boot arbiru. Ekipa kobertura, GMN.